Aron Rip and Longley Kacharai Dim Doan, Pridam at Jipusi, Karbianglong Autonomous Council CM Rong Hang Pen in Japon. Laksir Kapamulugatum, India Long Pen Dam Tanglo. Chamber of Commerce at Tumpen, Koka Sarpo Kiju Ikelanga Dimalong, Barpi Barso Kachitia Hem Kipipon. Cardom Pini Carbian Live Prime Time Birta Long Pen, Nelisa Major Bon Killing P. Nonarjay Tha Birtang Tompen. Asam Mangkang Pialong, Aron Rip and Long Lake Charai do Anatumapan, Asam Sor Carpen, a Hemarid Mate, eviction aside, Kidang a son of taxi, Carbian Long District along Seta Me Penanga Dimalong, eviction aside, Denkpono. Kidam Tang Matijong ni Pine Koyarni, Carbian Long Pen Nagalena Hoy, Lahorijan Block Tree, Dudu Colonia Long, eviction aside, Denkpono. Bangso hem Kipria side Kidang a hood, Han Cap Kipri Preke do Koklang Dimalongta, Bangso Chikluang Bong, Pripon at Popusi, Arnikang Sam CM Tuliram Ronghang, Perangkia Maikang Niahut, Pangdakpon. Karbianglong Autonomous Council Pen, District Administration Atum, Chelang Pet Pensi, Bangso hem Kipria side Denkpono. Itu mahote ami gotekini jitu niki ami আলোচনা কৰি লৈ ডক্টৰ লগত আৰু কালি আমি ৰিভিউ মিটিং পাতিম 11টা বজাত যিমানখিনি যিবিলাক ৰৈ গৈছে সেই ৰৈ যোৱাও এটাও বাত নপৰিব যে থাকিব পাৰিম বুলি তেওঁলোকৰ যিমান কোৰ্টত গলেও তো নৰে কাৰণ আমাৰ সংবিধানে কৈছে ক্লেম বিলং কৰা Bangso eviction aside Kidang Dimalong, Karbianglong Autonomous Council Hinpen, Lukacharle Hem Mate, School, College Pendanglok, Kapre Kaching Tura Sayamu, Kikim Ponjia Pansi, Sigdang Ponluputa, Pachini Pontui. Lapen Kachini Dunateng Pulote, Latumke India Munit Kali, Kapre Kadepensi Kevangputa, CM Rong Hangpen, Pachini Pontui. Gom Puamote Tenloke to Yad Manu Nohoi. Each of Harter Manu Nohoi, elected or price, অকল ইয়া লাহোৰিয়ান বুলি নহয় আগৰ ইয়াৰ আগতে আমি 2 বছৰ আগতে আমি লংকাইজানৰ 1664 হাউসহোল্ড আমি ইয়াতে ইলেকশন কৰিবি লংকাইজান এৰিয়া এটো আমাৰ কাৰ্বিআংলঙৰ মাটি তেওঁলোকে অকুপাই গোটেইখিনি আহি আমাৰ কাৰ্বিআংলঙৰ মাটি দখল কৰা হৈছে তাৰ কাৰণে আমি টোটাল হাউসহোল্ড আছে তাতে 1664 আৰু 3 দিন লাগিছে তেতিয়া কিন্তু আজি এই দিনতে বহুত ইমপ্ৰুভমেন্ট হৈছে কোড হে ৰেকৰ্ড মতে যেটো পাব লাগে এই ৰেকৰ্ড যেটো কনসিলৰ আছে গোটেইখিনি আমি হে ৰেকৰ্ড মতে মই কাৰ্বিআংলং অটোনমাস কনসিলৰ পৰা তেওঁলোকক দিয়া হৈছে যিবিলাক নাম আছে আৰু যিবিলাকৰ নাম নাই কেনেকা দিব নামটো নাপাব যদি নাম থাকিলে এটো সবে পাব যিনে নাম আছে আপোনালোকৰ যদি প্ৰেছ মিডিয়া মিলা যদি কোনোবা আছে ৰৈ গৈছে তেনে কব আৰু যিবিলাকৰ প্ৰেছ তাত প্ৰেছ যিবিলাকৰ প্ৰেছ ৰিলিজ আছে মই শুনিছো আৰু লগে লগে মই জয়েন্ট সেক্ৰেটাৰী মই খবৰটো দিলো গোটেইখিনি ইনকোয়াৰি কৰিব পঠাইছো গোটেইখিনি তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ প্ৰেছত বহিছে তেওঁলোকৰ নামও আছে বুলিছে আৰু তেওঁলোকৰ টকাও পালে Lapenan Parta, Karbianglong Arlo, Aron Rip and Longley Kacharai Dimalong Anabangke, Katharli Edja Pansi, KAC Pen, District Administration Ambong, Chinki Chithan Bom Luputa, CM Rong Hang Pen, Ninja Ponthu. Silote Pisotu, Aroji Kenaka, Gute Kini, record Consular Potam. Aji Jiman Kini Matio Humporke, Jiman Kini, Court Goise, High Court Goise, Unuba, High Court Goise, Supreme Court Goise, Goi, Okama Cardinal Tomas. News report Longsadar Inti Karbianglong Live. Det pia dangalong ki ongdung kaprega det penang ki be muluga tumapan mithanga deralong an kapachidam ji aphan pura India Prime Minister Narendra Modi pen siding ponsi nonamat laksir cap Indian citizenship muluga tum India det pen ki pradaram thei pangdak pon Ili tumadet mate India mulugatum kaprek deralong ki doda malong pen puthot India long kachiwan tu Japan penang kabor ipondolo Lasong bong citizenship amendment ekateng pen aron kason se hei huemu kideng pondolo
Bonta Prime Minister Narendra Modi kacharia chakong wang det penapi laksir keba mulugatum India citizenship along pen chi usi adet kaprek citizenship along chi pa oktanglo labang solam thenangli manghudun det athek sita bangso birta hokala bangso birta kunat pen lo nage klang nangli chinima bangso birta ka pe klang pon lake Lok Sabha vai kangalong Home Ministry along pen si nang klang lo Tinpur में किदम तंग सुरहिनी रा क्रिप होनिंग कान इंडिया लोंग पेन कच्चे ऊपर न फाइल के लागे सीरा सुरी थोम केब्राई सीरा फारो प्लीरा ट्रॉकनर केब्रा सिरके लासो पेन अभी सुरहिनी रा क्रिप ट्रॉकनिंग कान लागे सीरा सुरी प्ली केब्राई सीरा फारो ट्रॉक रखे थोम सुरहिनी रा क्रिप ट्रॉक्सियनिंग कान लागे सीरा सुरी थोम केब्रा के थोम रा बांग प्ली केब्रा सिरके Surihini rakrener kebaninkan Indian citizenship along pen kachi upon thua phaila ke lagi sira surithom kebra plira bang pharo phora trokebraisi Surihini rakresir kebaninkan along puthot kachi upon thua phaila ke lagi sira suri pli kebra plira bang kre troksi Surihini ra inkoininkan along kachi upon thua phaila ke suri trokner kebra phora bang pharo hinira pli kebra hini Lasonsi pining surhini ra ingko ra sianing kanang bong kedam tang chitia chiklo ni phai thom kebarni lagi sira suri kre sira bang pharo hinira trokner kebra trok siamulu ga phai Indian citizenship along pen chi open thulo Laswang bong pen kedam tang surhini ra kresir kebaning kan henlo that kaprek a citizenship along kedeng duna phai kangdang pon thunai aning kan lupusi bak thek po Bangsong theka peklang pon lake Department of Home State Minister Nityanand Rai pen bangso puthak klarda kalam the paklang po Laksir keba muluga phai Indian citizenship pen kachio puthak ang theka patini pona tengke Citizenship oversight kavia joini pen ta haipura Ministry of Home Affairs ahin pen lam the paklang pon National Desk Report Karbi Anglong Live Nijang Karbi Anglong lokedo Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsapen chipadir piponsi koka sarpo ki jui kelanga dimalong barpi barsu kachitia hem akenang sot pupen ki kim patang piponsi koka sarpo committee tumari deng hodai dikanglo koka sarpo ki jui kelanga dimalong prek chamalong ripen nang kelang kewang atum kai kemat setamidu Bontame barpi barsu kachitia hem ka vepen pinnanga ke sung thekon longsi West Karbi Anglong Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsapen chipatir piponsi barpi barsu kachitia hem kimrang patangsi kidam tang mati jong ikorai sierni COC abutung lapen koka sarpu committee tum bangso chelang pet pen COC Chairman Michael Kramsari deng pen ingpu ponlo Bangso sai ke deng ponalong bun ke ter hai hui ki bijia dim dustbin setame pipajir ponlo Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsapen herangkia tuma thengnu kaning je pona tengke labangso ki jui ke langa dimalong isi thedunga ka siksake barpi barsu kitia dim kavi henlo athema prek chamalong ripen bangso koka sar polong ki jui ke lang ke wang kai ke tadu La potsi barpi barso ke doa dim mesenang ji pusi nilitum Chamber of Commerce abutung pen chingwai pen kimrang pipon patangsi pini koka sarpo committee tumarideng hodai tekang lo pusi ningje Kasu pono lapen lang nilitum ladak dustbin tame nipajitan sana itu la pusan attack kan tangan same la pusan price sama dim long same kerap kepajir pon la pusan doloma oke dan tangan ikan same apang ikan uniform same la tum la dustbin pin ya market lang same litum nipajir pom ke bang jilang ani fan same nang litum la pusan kemang pon dolang ma pon litum kibida pajir malo la litum ladak restaurant cuma commercial pen tum along pe same ladak de kape dim same litum pipajir pon nang itu sik sedang pom Halapu koka sarpo committee mai phupen kaning je pona tengke Chamber of Commerce tumpen la puson kama tha thekpen kirap nang ki pipon thegapot kurwang thura pen kachuru pajir pon lu pusi ni je pon
lagi ben dak bagi person bin apa di 19 pi la ben dak na patut pi dak na patang tidak sangku compare pot rupi langsung pot sampai la benison dak dustbin ku sampai la dak itu juga garbi ku sampai la dak dua kutu tik pini la ko mar jam jale masih la dengan pici pot jadi cuma hin dak ko pini serta pin langsung antu se kita nanti akan sampai la so pini sudah lo sila itu biar dia masih itu kan sampai ni cicip pun akan ala untuk sampai langsung se karena manu hidupnya hampir la tu klaim pun dia kan masih kita sini kan Chamber of Commerce pen bangso sai kideng ponalong Chamber of Commerce hamrenaro vothat langsu dongkamukam jengkha pen tami chitong dunsi Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsa phan karbia puhu pen archu ponsi kaddu ka vyasai pichun ponsi kiwang jilangar ni sitami anso sela pusona sai kideng pen chirok togamai kideng thek verjia phan chethan chimum padu ponlo dongkamukam pen wiki be karbiang long live Nijang Karbianglong Amring constituency Jirikindeng Klimbar Club Pathuak Lamalong kedam tang matijong ni phaing koyarni kecheng C Inter School Football angdung kiti ka pathupon Bangso Inter Football angdung kiti ka pathualong Jirikindeng Town Committee Chairman Sinterang Aluhi Sarpoman pen kachetong dunalong Aluhiaman pen Jirikindeng Lambs Chairman Rubin Hanse Jirikindeng Sports Association Amaipu Joy Singingti Medical Chairman Profeti Sola pen rong asaratum chetong dun Lasoka pathupon along sopin sola pen sorlo aphansetami pathupon lo Bangso angdung kiti ka pathupon along Jirikindeng Presbyterian Mission School pen Don Bosco School atumang bongsi pathupon lo Bangso hut sorlo ka pathupon hut Don Bosco School atum ke thek la pen kangtang muchera jok Presbyterian Mission School aphan gold plian thapon lo Bonta Jirikindeng Presbyterian Mission School hin pen goli pumta kacheboy dun thek thedera jok Don Bosco School atum chepahai pon lo Lason thopsi sopinso kapathupo na hutsetame Jirikindeng Don Bosco School pen Jirikindeng Presbyterian Mission School atumang bongsi angdung kiti pathupon lo Sorlo tuma sonthak thaksi Don Bosco School atum ke thek ser pen ajok Presbyterian Mission School atuma phan gol pum ni thapon lo Halapu Presbyterian Mission School atum ipumta ke thap dunune dera jok Presbyterian Mission School atuma phan paremsi sopinso pen sorlo atum setame Don Bosco School atum si chepahai pon Jirikindeng pen semsing inti Karbianglong live. Tangte pini prime time abirta kala ponsi kang tonik lo.